ажәларгьы, аҳәынҭқаргьы, нас иара иџьабаа пату ақәызҵахьаз жәдыруеит, афырхаҵара ахьӡ ихуп, ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара имоуп. Мераб Борисович был на Восточном фронте и командующим Восточным фронтом, и президентом, и тыловиком, и тем другом, братом, который хоронил своих погибших друзей, приносил на руках родителям. Это вы все знаете, это очень тяжелая миссия, но Мераб Борисович в то время справился с этой задачей успешно, не сдался Восточный фронт, и потому была достигнута общая наша победа в Отечественной войне. Мераб — это прежде всего наш боевой друг, командующий Восточным фронтом, с кем вместе мы прошли самое трудное время, наверное, в нашей жизни. Человек, который в свое время был не просто командующим, он был и хозяйственником, он был и врачом, он был и братом, кем угодно, потому что на Восточном фронте он был основной властью. Аибашьрадагьы атәыла аминистрра есымза ақәылаҩ дҳақәлон, есымза аиҿкаара ӷәӷәақәа аҭахын, еиҿкаатәын ҳар, еиҿкаатәын, адисциплина ааҵатәын, есымза иҳақәлацыԥхьаӡа ҳаԥхьа игыланы ицоз иара иакәын. Иахьа уажәраанӡагьы адисциплина ӷәӷәа ҟаҵаны имоуп Аминистерство обороны аҿы, зегьы ҳгәы иахәоит еиқәырханы иахьымоу, ара иӷәӷәазар акәхап нырцәынтәи аарцәынтәи адавлениақәа, аха убри зегь хьаас имаӡамкәан иахьа еиҿкааны имоу. Аԥсадгьыл Аԥсны са сзыҳәан иаҵанакуа абри сахьиз, сахьааӡаз, аҵара ахьысҵаз, сҭаацәа, схәыҷқәа, суаажәлар, сҩызцәа, сықәлацәа, еибашьқәаз, ашьа казҭәаз, иҭахақәаз аԥхьа аацара азыҳәан Аԥсынтәыла аҿиара убри ауп сгәы иаанаго. Зыԥсадгьыл зхеиԥш бзиа избо аинрал, Аԥсны афырхаҵа Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа иԥсҭазаараҿ ихигахьоу рацәоуп. Дызхысыз, дызҵысыз, дзынҟьаз, дзынԥаз ҵҩа рымаӡам. Амлагь ҳакхьеит, ҳагьыбашьхьеит, ҭаацәанала ицәгьоу усқәагь ҳақәшәахьеит, ахәыҷқәа рыӡра, аишьцәа рыӡра, аҩызцәа рыӡра. Агәамҵ-хамҵ, аха уи уахәаԥшны ухы ларҟәнагакәа аԥхьа ацара ҳәа ҳгәы иҭоуп, сгәы иҭоуп. Ар ринрал Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа диит август 3, 1961 шықәсазы Очамчыра араион Џьал ақыҭан аусуаҩ иҭаацәараҿы. Мықәтәи абжьаратә школ далгеит. Арра маҵура ашьҭахь аҵара иҵон Алмататәи иреиҳау азеиԥшархәҭатә командатә ҵараиурҭаҿ. Ареспублика Афганистан аибашьра дахьалахәыз иааирԥшыз агәымшәаразы СССР иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум аусԥҟала ианашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорден, Афгантәи аорден Аеҵәа аҩбатәи аҩаӡареи амедалқәа хԥеи. Аԥсныҟа даныхынҳә аусура далагеит Очамчыратәи араионтә милициа ауаажәларратә еиҿкаара ахьчара агәыԥ аинспектор еиҳабыс. Сегодня у нас тоже непростое время. В обществе остается много вопросов. Наше общество разобщено, разобщено по разным мотивам. Сегодня называют и мотивы имущественные, сегодня называют мотивы политические. Все это плохо. Для нашего маленького общества этого не должно быть. И вот в такое непростое время, когда Мераб Борисович принял решение баллотироваться в президенты, естественно, мы обязаны быть с ним рядом. Его однополчане, его друзья. Ҳаԥсуареи ҳабызшәеи ҳаԥсадгьыл ԥшӡеи ақырҭуа иҳампыҵкәыкәа ааникылахьаз, ирхынҳәуа мчыла иааганы Мераб иҩызцәа рылоуп иахьа абра иԥсы ҭлаҳго, уи пату ақәҵан, иаҳгәыдаҳҳәалан, ҳаԥхьаҟа абиԥарала еимаҳдалароуп ҳахӡыӡаауа есымша. Мераб Кьышьмариа Афганистан аибашьра ицалсыз аӡәырҩи иареи иахьа уажәраанӡагьы еиҩызцәоуп, иара иахь Аԥсныҟа иаауеит ирлас-ырлас. Человек этот очень порядочный, честный и человек слова. Если он сказал, он всегда за своё слово отвечает. И поэтому в данной ситуации все мы знаем, что Мераб Кишмария был командующим Восточным военным округом. Если в переводе на наш военный термин, это было своего рода мини-Абхазия, потому что он вёл не только там боевые действия, но и он кормил население, занимался социальными вопросами, эвакуировал раненых и в то же время одновременно вёл боевые действия. Это говорит о нём не только как о командире, но и как о государственном деятеле, который может в любой ситуации вести так дело, чтобы оно было полезно не только окружению, но и государству и своей родине. Именно этот человек в данной ситуации, я считаю, что он, и мы, многие афганцы, которые с ним были, считаем, что этот человек достойный, чтобы занять высший пост в этом государстве. Мераб иҩызцәа игәра ргоит, русқәа рҿы дрыцхырааҩуп, иажәа дшамеижьо рдыруеит, игәымшәареи ифырхаҵареи рбахьеит аибашьра адәаҿы. Ирацәоуп ахҭысқәа уи иҩызцәа ихы рықәиҵаргьы аналшоз. Под Шиндандом, когда он был в должности командира роты, шла колонна с народнохозяйственными грузами для жителей ближайшего кишлака. И душманы воспользовались тем, что это было под вечер, напали на колонну, и выстрелом гранатомёта был подбит головной БТР. И он загорелся. Мераб Кишмария, видя, что в БТРе находятся люди, он под огнём противника через нижний люк проник в этот БТР, вытащил экипаж, только оттащил, и БТР взорвался, так как он был начинён не только боеприпасом, но и топливом. Это опять говорит о том, что Мераб Кишмария в бою никогда не бросал своих товарищей и всегда помнил о них. Это что говорит о него не только как о человеке, но и о офицере, человеке с большой буквы, который имеет не только возможность руководить, но и спасать личный состав. Мераб Кьышьмариа анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡагьы ҳхаҿы иааиуа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьроуп. Уи аамҭазы Мераб Борис-иԥа ихьӡ лакә фырхаҵак дидкылан иалацәажәон. Аибашьра иацу асахьақәа, аӷәӷәарақәа, арыцҳарақәа Мераб Борис-иԥа игәалашәараҿы еиҳагьы ицәырҵуеит, абас еиԥш ҳҵеицәа рбаҟақәа данырҭаауа. Араҟа иара ицуп шә-хьаак, ахаҵа еибага ду, араҟа илабжыш игәаҵа иҭаԥсоит, избанзар, ибла ихгылоит усҟантәи аамҭа уадаҩ азы ивагылаз, дызвагылаз Аԥсны зхы ақәызҵаз. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны аԥшӡара иахҟьаны, ианакәзаалакгьы аибашьрақәа ирыдгьылан араҟа. Аха ари адгьыл аҿы есымша ииуан, ирызҳауан афырхацәа, агәымшәақәа, еибашьрыла иаауаз шәақьымцала ирԥыларц азы, ушԥыла ҳаԥсадгьыл рыхьчарц азы. Ус иҟан жәытәнатә аахыс. Аибашьышьа, аԥсадгьыл ахьчаразы ахамеигӡара ари адгьыл аԥшәмацәа рдаршьа ишалаз, афырхаҵара шрыциуаз даҽазныкгьы ишьақәнарӷәӷәеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Ари аибашьра ҩаԥхьа ицәырнагеит афырхацәеи агәымшәақәеи аԥхьагылаҩцәеи. 24-ла август инаркны Мықә аганахь абра здокументқәагьы еиҭасҳәахьеит, убра аизара ҟарҵан, еиҳабыс салырхын, абас аибашьра аганахьала абри Мықә направление уҳәозар, Беҭхьына, Оҭа, Ԥчлоу, Быслахә, егьи ус аны еидкыланы иааӡомызт, ҳааидгыланы убыс ауп ҳшалаз. Аибашьра ахыныҵнах инаркны, ҳара ҳаасҭа акыр зымч дуз, аӷа иҿагылаша арԥарацәа раԥхьаӡа инарыԥгылаз дыруаӡәкын Мераб Кьышьмариа. Усҟан иара инаивагылеит Очамчыра араион амилициа аусзуҩцәа. Нас урҭ ргәыԥ ахь инеит Отаԥ, Мықә, Ҷлоу, Ҭхьына уҳәа ирыланхоз ауааԥсыра. Ҩаԥхьа араҟагьы Мераб Кьышьмариа абџьар шьҭызхыз раԥхьа дгыларц идырҵеит. Мрагыларатәи афронт аҿы иҟаӡам жәыларак Мераб Кьышьмариеи иҩызцәеи рнапхгарала имҩаԥымсуаз. мы должны были город взять. Вся страна сила пошла. Вот они не знают, это они должны были взять, вот, а Кварский. Мы большую работу, это, то, что мы говорим, что город не защитный, всё равно мы большую работу сделали. А до Кварски, до этого мы взяли. И, кстати, и основная вся сила, вы знаете, сколько их наступало вообще? Не, я думаю, 450 человек наступало против этих. 450 человек. И все снайпера, вот там вот, где вы говорите, снайпера, где ты бил, да, там находились. Наверху 17 снайперов сидит. Я думаю, они нападать не собирались. Не нападать, они хотели оторвать вот эту Кварскую. Причём здесь? Аибашьраан иҭахақәаз рҭацәа, аинвалидцәа, егьи абарҭ ҳрыхәаԥшны ҳҽеидкыланы ԥхьаҟа ҳцарц убри азын иаҳхамышҭроуп абри аибашьра иахьаҳҭаз. Иаҳцәыӡыз ауаажәлар, џьабаа збаз. Иалахәмарырц зҭаху акы алазхындаз ҳәагьы имҩагь бзианы иҳарбароуп, имҩа дәықәаҳҵароуп, аиаша иаҳҳәароуп. Ҳнапы еинҟьаны, иџьыба ак ҭоуп ҳакәымкәа, ҳааԥшны, џьабаа збаны, ауаажәлар пату рықәҵаны, аибашьраан ҳшеидгылаз еиԥш, абас ҳаидгыланы аԥхьа ҳцап. Амрагыларахьтәи афронт аҿы амца акны ианыҟаз, ҳаидызкылоз, инадҳәалан убра аҽаҩра аҭагалара инаркны, ҳаибашьра инаркны зегьы изызхәыцуа, ирызхәыцуаз ауаҩ иоуп Мераб Борис-иԥа. Ҳагьеидызкылар иакәызшәа убыс сгәы иаанагоит, ҳагьеидикылоит, даҳҭахуп иахьа аӷьеҩҳәа ицәажәо, аӷьеҩҳәа ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсуаа раԥхьа игылан ицо, ҳаԥсуаа раԥхьа игылан, дгылан есымшагьы, иахьагьы убыс дгылоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Я решил поддержать кандидатуру Мераба Борисовича Кишмария, потому что вижу в нём то, чего я не вижу в других кандидатах в президенты. В первую очередь, я считаю, что Мераб Борисович Кишмария, у него чётко оформлено стремление к объединению нашего народа, к преодолению того раскола в обществе, который сегодня присутствует. Я нисколько не сомневаюсь в том, что в программах других кандидатов записаны важные, нужные вещи по всему кругу вопросов жизнедеятельности нашего государства. Но для реализации всего заложенного, для движения вперёд, для полноценного развития нашего государства и общества нам необходимо в первую очередь преодолеть тот раскол, который сегодня существует. И преодолеть этот раскол может только Мераб Борисович Кишмария, потому что в нём нет антагонизма по отношению к своим оппонентам. Он готов встать над узкогрупповыми интересами и работать на благо всего общества. Он готов опираться в этой своей деятельности на все конструктивные силы в обществе, привлечением профессионалов, независимо от их политических, личностных приоритетов и убеждений. И он готов сотрудничать с сегодняшними своими оппонентами для достижения общей цели. И самое главное, в нём нет мстительности одних и реваншизма других, что позволяет ему оставаться над, в общем-то, схваткой. И я верю, я знаю, что Мераб Борисович сумеет это сделать. Аибашьра ашьҭахь Мераб Борис-иԥа инапхгарала иазыҟаҵан, қәҿиаралагьы имҩаԥган Лаҭа ахақәиҭтәразы арратә операциа, Гал араион аҿы ақәылаҩцәа ирҿагылаз операциақәа, Кәыдрытәи аҩхааҿы Гелаев напхгара зиҭоз ацәгьоуратә банда аилаԥыххаара, аҩадатәи Кәыдры аҩхаа аҟынтәи ақырҭуа ар рықәцара. Маи мза азыҳәан 1994 шықәса Галтәи асобытиақәа иҟаз зегьы иаҳдыруеит. Усҟан иара арратә комиссар еиҳабыс дыҟан, аха иара дымнеикәан убра акомандаҟаҵара цәгьахеит. Убысҟан исгәалашәоит, иара дани инаркны ҳазегьы адҵақәа ҳаҭаны ҳахьишьҭуаз, аруаҩ ихы шымҩаԥигаша, акомандир ихы шымҩаԥигаша ала. Издыруеит, нас, Кәыдры аҩхаа абриаҟара ақырҭқәа абџьар иҭаргалаз, НАТО рыдгаланы, НАТО рыцхрааны, убра иҟаз абџьаргьы ибон, нас убра имаҷӡан зынӡа. Уаз ишалшоз зегьы-зегьы ҳажәлар, ҳаибашьцәа еиқәырханы, даара абри ахаҵа иџьабаақәа рацәоуп. Убысҟангьы иара идҵала иҭырҳәацааны, иҭҵааны, аԥшыхәра иҵегь иааҵаны, убысҟаноуп ҳандәықәиҵазгьы. Ҽакалагьы абас ажәылара убысҟан ҳцазаргьы, нас аԥсыҭбарагь ҟалозар акәхарын, аҷкәынцәагьы иҭахозгьы рацәаҩхон. Уи ибзоуралоуп ишыҟалаз ҳәагьы сгәы иаанагоит. 2008 шықәсазы Мераб Кьышьмариа далгеит Аԥсны арбџьармчқәа азеиԥшырхәҭатә академиа. Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡареи Леон иордени ркавалер, Аԥсны афырхаҵа, аинрал Мераб Кьышьмариа ианашьоуп 90 аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, урҭ рахьтә 28 орденқәоуп. Мераб Кьышьмариа Аԥсны ахадарахь анеира зныкгьы игәы иҭамшәацызт, уи данмаҷыз аахыс ихы-игәы иҭаз арра маҵура акәын. Са бзиа избоз абри арра аганахьала сшыхәыҷыз, абри начальная военная подготовка ҳәа ишәгәалашәоит, ашкол аҿы иҳарҭоз, убри аахыс схы иҭан. Схы иҭаз абри арра аганахьала ишахәҭоу аҟынӡа сызнеир, исыхәҭоу аҟынӡа, нас апенсиахь сцаны агәалашәарақәагьы акәын. Аха абри аамҭа ҟалеит, ак сгәы шҭаз ҽак аҟынӡа, уигьы сҩызцәа исыдызгалаз ауп, агәра сдырганы срықәгәыӷуеит. Схала абри ҟасҵоит ҳәа акәым, сҩызцәа ирҳәо ала абри схы сақәгәыӷны убыс сгәы иҭоуп. Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа Аԥсны дахаданы дҟалар, иԥсадгьыл амаҵ иурц иҭахуп ԥсыцқьала, аибашьраан еиԥш гәык-ԥсык ала, ихы дамеигӡо. Иҟаҵатәу аусқәа зларацәоу ала, дызлалагарц ихықәку иреиуоуп. Аԥхьаӡа иааӡоу ауаажәлар еидкылатәуп, азакәан шьақәыргылатәуп, агәабзиара аганахьала, аҿар рганахьала. Иуҳәозар, аекономика абри ақыҭақәа рганахьала. Ақыҭа иааӡаз Мераб изы ақыҭақәа рышьҭыхра, аихамҩа аиҭарҿыцра, ақыҭауаа рыбзазаара аиӷьтәра ихықәкы хадақәа ируакуп. Ақыҭақәа шьҭыхроуп. Избанзар, ақыҭауаа ажәлар иқәынхоит, ргәы каҳаны иҟан. Аӡәгьы иаҳҭахымызт ҳәа иаҳгәалашәоит абри азҵаара алхрақәа ану, манаџьа чарак анҳамоу, убыс амхаҵкы ҳцо, адагьы ҳааԥшроуп ақыҭа, ақыҭанхамҩа, ақыҭа иқәынхо пату рықәҵаны абарҭ иаҳзышьҭыхыр, ақалақь аҿы иоуп, рыԥсы ҭалоит, избанзар, ақыҭа аҟынтәиоуп еиҳарак, аха иахьа ҳара ҽа акала ақыҭақәа кажьны, Урыстәыла аганахьалоума, Ҭырқәтәыла аганахьалоума, абри ирымааганы абраҭ ирҳаҿуп ақыҭа инхацәа ишрылшо. Убырҭ рахь ҳааԥшны абри аҟәрышь аганахьалоума ишьҭыхны ҳзааӡар, са сгәы иаанагоит, аԥхьа ҳцар. Мераб ибзианы идыруеит ауаажәлар реидкылара ус ишымариам, аха иара иазиԥшаауеит амҩақәа уи аус алҵшәа аиурц азы. Я думаю, что в сложившихся условиях он справится с теми трудными задачами, которые стоят сегодня перед государством и обществом. Он всегда был объединяющей фигурой. При всей своей немногословности Мераб обладал великим качеством умения делать дело, много не говоря. Это у него было всегда. И мы, его сторонники, считаем, что сегодня Мераб как раз, именно такой человек, как Мераб, должен прийти к руководству государством. Ауаажәлар реидкыларазы еилых ҟамҵароуп, са дыстәуп, уа дутәуп, уа дудгылан, са дсыдгылан ҳәа акәым, зегьы еишьцәа реиԥш еиқәцәажәон, аби ани еиԥш, уаархылаԥшны, ишахәҭоу еиԥш уаарывагылан, ари деиҵоуп, ари амал имоуп, ари ҽакала дыҟоуп, ари деиқәаҵәоуп, ари дышкәакәоуп, ари доурысуп, ари дермануп, дагыруп ҳәа акәымкәа, абри Аԥснытәыла инхо ауаажәлар иааидкылан, уаарылатәан, ирыцуфар, ирыцужәар, ргәы шьҭухыр, уаарыцхар, уаргьы ааудгылап, аԥхьа ҳцап ҳәа сгәы иаанагоит. Он будет той фигурой, которая примирит настроение в обществе, который пригласит к руководству, пригласит к управлению государством людей компетентных, людей авторитетных, независимо от политических взглядов, от настроений. Есть такая тенденция, есть у него такое пожелание и стремление привлекать больше молодёжи и к управлению государством, и к управлению различными структурами. Иалкаан иазгәаҭатәуп Мераб Борис-иԥа Елша Аԥсны атәылахьчара аминистрра аусура ашьҭыхразы. Ашәҵатәоума, кәынҵатәоума, ауаҩы, асолдаҭцәа рыкрыфароума, иара абыҭ аганахьала иаҳа еиӷьны иҟалеит. Увидеть не может не увидеть те изменения, которые у нас произошли. Как люди служат, как одеты, как себя ведут. Парад наш 20-летия на каком уровне провели. Это все его заслуги. Я вот считаю, что этот человек умеет всё, что надо лидеру. Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа ааԥсара ҟамҵакәа зҭакԥхықәра назыгӡо дреиуоуп. Ивагылоу, дызвагылоу пату ду иқәырҵоит. Избанзар, ианакәзаалакгьы хаҵаҵас иажәа дшаԥшәымоу рдыруеит, ианаҭаххо аамҭазгьы гәеиҭаԥарак ахаан ишимам агәра ргоит. Ус дыҟан аибашьраангьы, ус дыҟоуп иахьагьы. Атәылахьчара аминистрраҿы қәҿиарак аӡбахә рҳәаргьы, Мераб Кьышьмариа аҽхәаԥхьыӡ идикылаӡом. Ус иҳахәҭоуп, иаҳуалԥшьоуп аусура ҳәа дахәаԥшуеит. Зны-зынлагьы исаҳауеит, ари Мераб данааи абра ар ҽакала иаалеит, егьи иаалеит, егьи. Мераб данааи, уажә аҵыхәтәан абри ҳазҿу зегьы, Катя, аибашьра ус ҳамаӡам, иҳамоу боевая подготовка, аргылареи, егьи. Уаанӡа иааз аминистрцәа, егьи, уи саргьы сахьӡеит хәыҷык, аха еибашьыр акәын, ирҿарҵар акәын, Сосланиев иоума, Микамба иоума, Ешба иоума, Хаџьымба иоума, Мераб данаа, уажәы Мераб зегьы дырмеигхаӡеит, Мераб убри аамҭа дақәшәеит, Мераб Кьышьмариа. Министрс данаала, шықәсык, ҩышықәсык ауп аибашьра, ну, абри хәыҷык ицәгьаны. Егьи независимость ҟаланы, икәаԥӡа, иқәҿианы ашьшьыҳәа аара иаҿуп. Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа ианакәзаалакгьы ҷыдала ахшыҩзышьҭра зиҭо роуп аҿар. Аҿар бзиа зҵагылоу атәыла хара ицоит, еиҵыҵуеит, абиԥарақәа реимадара архнышьна иацҵахоит. Аҿар изызҳауа аԥхьа ицароуп, аҿар ирдыруазароуп Шьалуа Кәыбоу Аԥсынтәыла ишнагатәу, ишыԥхашьатәым, ҳабиԥара иаарцаз аусқәа нагӡаны иззықәԥоз аус ҳаԥсҭазаара иарҿианы, агәырӷьара, аччара аман, аҿиара аман, ганахьала аҿар роуп изхәыцуа. Аҿар еиҳарак ҳрықәгәыӷуазароуп, аҿар рзыҳәан аус адаҳулароуп, аҿар шьҭаҳхроуп, идҳарбароуп ҿырԥшыгак. Аԥсны аразҟы знапы иану аҿар амҩа рыҭара хықәкы хадас измоу Мераб Борис-иԥа аибашьраан еиԥш атәылахьчара аминистрраҿы аус аниуаз, иахьатәи аамҭазгьы налаҵаны, иааиԥмырҟьаӡакәа аҿари иареи еиԥылоит, хра злоу азҵаарақәа еицрылацәажәоит, иӡбатәу аҟны дрыцхрааҩны, дарӷьажәҩаны дрывагылоуп. Са сгәы иаанагоит, иааҳҵалакгьы, закәызаалакгьы, ҳахьнеилакгьы, закәызаалакгьы шәара аҿар азыҳәан аус адҳамулар, шәара аҿар азыҳәан аԥхьа шәцарц азыҳәан ҳаидымгылар, шәызҵаарақәа ҳамҳасабыр аԥхьа аус ааӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳа иаадырԥхьалар ар, иаҳа профессионалтә ар роума, убри аус шәаԥхьаҟа ишԥадыршәыло, Аԥсны ахадас шәалҭынҵәҟьа? Арра уцаанӡа, уаанӡа иааз асовет мчы анааз, начальная военная подготовка иааз апрофессионалцәа хагылан, иазаарӡон, агәаҳәара роуан ацара. Иахьа уи хәыҷык иԥсыҽны иҟоуп, аха сгәы иаанагоит, аԥхьа убри аус шьҭыхтәуп, военно-патриотическое воспитание ҳәа молодежи убри ааӡазар ицап ҳәа сгәы иаанагоит. Мераб Кьышьмариа ихықәкы хадақәа иреиуоуп аҿар усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара, аҳәынҭқарратә усқәа рыгәра ганы рахаргылара, иарбан усзаалак аҟны аҿар радыԥхьалара, урҭ аҭаацәарақәа раԥҵараҿы рыцхраара, аҵарадырҵараҿы рывагылара, ажәакала, аҿар рполитика ашьҭыхра Мераб Кьышьмариа ихадақәоу ирхадоуп ҳәа иԥхьаӡоит. И мы должны как-то семейные вопросы тоже. У нас как получается? Есть проблемы, человек хочет жениться или замуж выйти, есть проблемы такие бытовые, другие, и денежные, которые надо помочь молодёжи. Ну, по линии демографии, по линии И тем более люди, когда не заняты, куда они клонятся? Или к наркомании, или преступным путём что-то добиться. Нам надо это прекратить. Я думаю, что у нас есть программа. По этой программе, если мы добьёмся, всё будет хорошо. В нашем штабе сегодня преобладает молодёжь. Молодёжь, которая очень инициативная, молодёжь, думающая о будущем, молодёжь, которая видит перспективу в своём объединении, в создании каких-то своих объединений, подготовке каких-то проектов и так далее. Я думаю, что это очень важное направление, вот даже сейчас в работе нашего штаба. Аҿар рзы Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа дҿырԥш бзиоуп. Урҭ ирдыруеит ари ауаҩ ифырхаҵара, игәымшәара, шьҭахьҟа ихьамҵшьа, иқәԥашьа, иԥсадгьыл азы ихамеигӡашьа. Иаҳа иануадаҩыз аамҭазы ас еиԥш аҟазшьа бзиақәа аазырԥшхьоу ауаҩы Аԥсны ахагыларахь дааир, илиршо шырацәоу агәра зго аҿар иахьа Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа икәша-мыкәша иҟоу рацәаҩӡоуп. Ҳақәгәыӷуеит дарбанзаалакгьы Аԥсны хадас иалхрақәа раан аиааира зго, Аԥсны аҿар еидикылоит ҳәа, аха гәыкала ҳахьӡ, ҳгәаанагара ҳаидгылоит Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа, ҳгәы иаанагоит иаԥхьаҟа иадалхран дҟалар, Аԥсны аҿар уажәраанӡа иҟаз аполитика алхрақәа раан аҿар ргәалашәара, рхатәы азҵаарақәа рыӡбараан аҿар реизгара, еиуеиԥшым алаҳәарақәа ҟаҵо, еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырго, аҿар, егьырҭ ажәлар иқәынхо ишеиҩыршоз акәӡамкәаны, еизганы, еидкыланы, ԥхьаҟа аус ҳуеит ҳәа, ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа иаҳгоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахьа ҳа ҳзыдгыло Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа иџьабаақәа рацәоуп Аԥсны азыҳәаны, ҳгәы иаанагоит аԥхьаҟа абри аиааира иганы дҟалар, аибашьраан аԥхьа дышгылаз еиԥш убыс ажәларгьы реидкылашьа дақәшәап, зегь маншәалан амолодежьгьы дрыцныҟәап, апорядокқәа бзианы иҟаиҵап ҳәа ҳиқәгәыӷуеит. Дзеиԥшроузеи Мераб Кьышьмариа аҩны? Иуҳәар алшоит, Мераб аҩнгьы аџьбарара илоуп ҳәа. Уи фҩык ахшара драбуп, ԥшьҩык аԥацәа, ҩыџьа аӡӷабцәа. Имоуп хҩык амоҭацәа, рыхҩыкгьы ҷкәынцәоуп. Мераб имоҭацәа дрыликаауеит хышықәса зхыҵуа Мераб Мераб-иԥа Кьышьмариа. Мераб иара ихаҭагьы аҭаацәа ду дааӡеит. Иаб Бориси иан Мимозеи ирыхшеит 11-ҩык ахшара, фҩык аҷкәынцәеи хәҩык аӡӷабцәеи. Аԥсны аибашьраан аишьцәа ԥшьҩык еибашьуан. Ари аҩнаҭаҟны иҟоуп ҩыџьа Аԥсны афырхацәа, Мераби уи иашьа атанкист ӷьаҩ Хвичи. Егьырҭ ҩыџьа, Зураби Гочи, Леон иорден ранашьоуп. Мераб иашьцәа ҩыџьа ҭахахьеит, аӡәы, Зураб, амҩатә машәырла, егьи, Гоча, Гал цәгьамыцәгьала дҭархан. Мераб ихәыҷра ашықәсқәа ауадаҩрақәа рыцын. Ҳара ҳан ҳлааӡеит 11-ҩык ахәыҷқәа. Са ахаангьы схы иҭан абри ҳаныхәыҷыз, иахьа еиԥш исгәалашәоит, амлагь ҳакуа ҳныҟәон, ҳаимаақәа ӡыхны егьи ҳазхараны ҳзымфозгьы. Са иахьа еиԥш исгәалашәоит, ҳанышьҭаз алақәа ҵәаа иҵан, абри апол аҵаа алақәа ау-сау ҳәа ишуа, апол кылҵәан афҩы зхысуа. Убра са схаангьы схы иҭан, абри исызҳаны ҩнык сыргыландаз, машьынак егьи ҳәа. Усгьы 11-ҩык ахәыҷқәа уи ҳшыхәыҷыз, 8 шықәса схыҵуан, са абаҳа кны, аԥара ансырҳауаз амандарина, ашьыжь абаҳа кны, еибаҳаны, нас акәын ашкол ҳанааилак, арашәара ҳанааилакгьы. Аӡәы ас дааӡоуп, егьи ҳан дагыруан, аха илылшоз зегьы ҳан, ԥсышәала ишылҳәо, ԥыҭҩык аԥсышәа рызҳәаӡом. Ааи, абас џьабаала иааӡоу ауаҩы аџьабаа закәу еиҳа еиликаауеит. Мераб дхәыҷы аахыс дзызхьуаз аҩнаргылара, ашҭа агәара арҭбаара, аҵеицәа рааӡара, ихшарагьы аџьарылааӡара, иан лгәы аҭыгара, иԥсадгьыл азы ахамеигӡара, аиаша азы ақәԥара, излымшо ицхраара, ивагылара, ихамхаԥагьоу, ма ииашамкәа зхы мҩаԥызго ирҽеира, ихирдырра, абарҭ роуп Мераб Кьышьмариа иҟазшьа ҷыдақәа. Урҭ зегьы ирыцуп ауаҩышьа бзиа, ианаҭаху аамҭазы аџьбарара, ианаҭаху агәыбзыӷра, арыцҳашьара. Иахьа раԥхьаӡа ҳашҭа иҭалеит Гәдоуҭа раԥхьатәи акандидат президент изҳәозар, Кьышьмариа Мераб Борис-иԥа. Ҩызас дышьҭихит ҳаҷкәын, ҳақалақь иааӡаз Лолуа Саид Иури-иԥа. Аибашьрақәа ҩба еихаигахьеит. Высшее офицерское училище, ани сара сҟәаҟә иқәсҵаз, уи акала иҟоуп, егьи иара аспециалист ҳәа далганы Афганистан амца ахьакуаз даҟан. Убра, абра ишиҳәаз еиԥш, азвание до капитана дойти, это не так легко. Мераб Борис-иԥа, ишәыдгылоу шәҩызагьы шәаргьы ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи ахадарахь шәкандидатра ақәыргылара. Сара сгәы иаанагоит, ҳаҭырла, патула, аамысҭашәала иныҟәыжәгап ҳәа шәаԥхьа ишьҭоу алхратә усмҩаԥгатәқәа. Когда Мераб Борисович предложил стать с ним рядом, я молниеносно согласился, потому что увидел шанс сделать так, чтобы кому-то было лучше. Сделал шаг за пределы собственного двора. Решил сделать, попытаться сделать что-нибудь за пределами родительского дома. Черты характера: мужество, достоинство и порядочность. Мы знаем его, как говорится, боевые качества, жёсткость его, твёрдость. То есть достойный человек, который сегодня должен представить нашу республику, наше государство. Я думаю, у многих такое мнение складывается в нашей ситуации, в тяжёлое состояние. То есть военный человек нам нужен сегодня, реально, который может объединить наш народ. Человек, который готов для своей родины положить свою жизнь. Ауаҩы дизааигәаны дцәажәоит, избанзар, гәыла дырзааигәоуп. Убри азы сгәы иаанагоит, реидкылашьа дақәшәоит, ажәлар еидикылоит ҳәа. Это большой человек. С любыми проблемами можно к нему подойти. И с хорошими проблемами, и с плохими. И этот человек всегда рядом становится и решает всё вместе с тобой, как будто это его личные проблемы в этот же день становятся. Ауаҩы џьбара иҟангьы ихы ирџьбоит, ауаҩы тата иҟангьы, ауаҩы татагьы шацәажәатәгьы идыруеит, ауаҩы хаа иҟангьы, ахәыҷы иҟангьы ихы неигоит, аду иҟангьы ихы неигоит, бзиарас имоу арыцҳа иҟан ихы неигоит. Иахьа анхаҩы аӡәыр дидгыларан даҟазар, иара дышидгыло сара агәра шәзыгоит. Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа аҳәынҭқарратә усқәа инарҷыдангьы, ауаажәларратә усқәагьы инапы рылакуп. 4 года он уже является вице-президентом Международного фонда героев. Фонд был создан слиянием Российского и Абхазского фондов, потом теперь уже имеет представительство в восьми странах мира и расширяется. Мераб Борисович, как вице-президент фонда, принял решение о деятельности фонда не только на поддержку ветеранов, инвалидов, но и о привлечении крупных иностранных инвестиций в экономику Абхазии. Мераб Кьышьмариа аҳәынҭқарратәи, ауаажәларратәи, азеиԥш иусқәа дызҿу ирыбзоураны. Мераб Борисович Кишмария представлен к званию Героя России. Год назад этот документ был подписан. Сейчас ждём решения Владимира Владимировича Путина. Мераб Кьышьмариа иҩызцәа иԥсахӡом. Знык иҩызцәахаз, изааигәахаз иԥсы ҭанаҵы иҩызцәан иаанхоит. Родственная душа, мы солдаты. Солдаты всегда должны быть братьями. Аԥсны афырхаҵа Мераб Кьышьмариа ивагылоу, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ ҳәа ицо Саид Иури-иԥа Лолуа 38 шықәса ихыҵуеит. Диит, дааӡеит Гәдоуҭа ақалақь. Жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа Москватәи аҳәынҭқарратә институт далгеит. Мама очень много силы приложила в воспитание сына. Мальчик, когда пошёл в школу, она пошла тоже работать в школу. Она приучила его любить книги, читать. И поэтому он и школу закончил на золотую медаль. И в 16 лет стал студентом ГИМО. Москватәи аҳәынҭқарратә институт ашьҭахь Саид Лолуа аҵара иҵон Урыстәыла анаукақәа ракадемиа США-и Канадеи ринститут аспирантура, адәныҟа аекономикатә зҵаарақәа рыҟәшаҿы. Иҭиҵаауаз теман Аҩадатәи Америкаҿы аинтеграциатә процессқәа. Нас аус иуан еицырдыруа Урыстәыла амассатә информациа ахархәагақәа «Известия», «Труд», «Комсомольская правда», «Век» рҟны арекламазы аиқәышаҳаҭрақәа рыбжьаҵареи алхратә кампаниақәа аинформациа цхыраара рыҭареи русхк аҟны. Аамҭақәак рзы инапы алакын атуристтә бизнес. Ибзианы идыруеит англызи афранцызи абызшәақәа. Дҭаацәароуп, ҩыџьа аԥацәа драбуп. Иаҿу аҷкәын дсывагылан, аҵара змоу, иахысхьоу аекономика аганахьала Урыстәыла аҩызцәа змоу, ауаа здыруа, дыздыруа, убыс иасыԥхьаӡеит. Избанзар, уаҵәтәи амш дара иртәуп, аҿар иртәуп, аҿаргьы урацәажәалароуп. Ҳара ақәра змоу ауаа даҽакала ҳхәыцуазар ҟалоит, аха абас иҟоу аҷкәынцәа еиҳагьы ирҿақәоу, еиҳагьы еилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Именно он у меня ассоциируется с тем человеком, который способен вывести нашу страну из системного кризиса, стать во главе государства, консолидировав различные слои нашего общества, различные политические силы, весь спектр. Именно его авторитет и его умение собирать вокруг себя людей будет способно двинуть нас вперёд. И я, в свою очередь, попытаюсь сделать всё, что в моих силах, чтобы оказать какую-то ему помощь и поддержку в этом вопросе. Иазгәаҭатәуп Саид Лолуа дшимоҭоу Аԥсны иеицырдыруаз апрокурор, ҳаҭыр пату зқәыз Иродион Ҳадас-иԥа Лолуа. Быть рядом с таким генералом, это очень большая честь для Саида. Это не просто какой-то паркетный генерал, а боевой генерал, командующий фронтом Восточным. Мы же знаем, что это такое Восточный фронт, что они перенесли, в каких они условиях воевали. Мераб Борисович является героем двух войн. Это многого стоит. Очень интересная фигура, человек, который стал рядом с Мерабом Борисовичем, молодой человек, грамотный человек, Саид Юрьевич Лолуа. Молодой человек, но человек, прошедший уже достаточно высокую школу, получивший великолепное образование, человек, владеющий иностранными языками, в совершенстве владеет английским, французским языком, окончивший один из лучших вузов России, уже в таком молодом возрасте имеющий опыт работы в различных организациях, очень серьёзных, в том числе и в российских СМИ, в курортно-туристическом бизнесе. Интеллектуал, профессионал своего дела. Если говорить, скажем, да, о такой области, как экономика, можно сказать, что человек, ну, он погружен в тему. То есть, когда говоришь с ним, он начинает оперировать такими вещами, которых вот и имеешь очень смутное представление. Потом он начинает это всё раскладывать. На самом деле всё очень просто и всё достаточно интересно. Да, это один из немногих людей, который абсолютно скучные вещи может делать интересными и увлекательными. И, конечно же, его пассионарность. Потому что, в принципе, человек, добившийся успеха, ну, для себя, для семьи он сделал уже, ну, в свои маленькие годы, по большому счёту, да, он сделал уже, ну, практически всё. Да, и то, что он пошёл во власть, это всё-таки логическое продолжение его самого развития. Потому что, ну, можно обойтись общими фразами, да, сказать, любит родину, хочет чего-то хорошего. На самом деле, самое главное, умеет. Правда, горячее желание это делать. Отличный семьянин, любящий отец, хороший друг, у него много друзей, знает свою работу, любит свою работу, успешный. И, знаете, видеть в кандидаты президенты такого молодого, образованного, грамотного человека, это очень приятно и отрадно. Мы гордимся тем, что в нашей среде, в нашем обществе вырос такой замечательный человек, Саид Лолуа. Саид хороший семьянин, любящий сын, заботливый, внимательный брат, хороший друг. И то, что он баллотируется на такой высокий пост, мы горды этим. Мы верим в нашу настоящую молодёжь, в сегодняшнюю молодёжь, которая имеет те силы и тот потенциал, способный поднять Республику Абхазия на более высокий уровень. Так получается, что стали забывать о том, что в основе государства должны лежать закон и порядок. Это системообразующие понятия, вокруг которых уже настраиваются остальные элементы государственной системы. И сегодня, как никогда, нужно вернуться к истокам нашего государственного устройства. Нужно внедрить порядок во всех сферах, во всех проявлениях. Нужно, чтобы всё основывалось на законе. И этот системообразующий элемент дальше уже потянет за собой экономическое развитие и позволит выстроить правильную систему социального обеспечения и позволит построить правильную кадровую политику, которая будет основываться на принципах равенства и справедливости, когда кадровые замещения будут происходить на конкурсной основе, а не по принципу родственных связей и дружеских отношений. У него очень много идей. Я общаюсь, с большим удовольствием общаюсь с этим молодым человеком. У него очень много идей, у него очень хорошие проекты, у него хороший круг друзей. Я бы, конечно, очень мечтала бы, хотела, чтобы именно победили Мераб Борисович и Саид Лолуа. Они как-то вместе, мне кажется, дополняют друг друга. И вот как-то у меня такое ощущение, когда они входят в какую-то аудиторию, в какое-то помещение, они пространство всё заполняют вместе, как-то два человека, как одно единое. Он ещё не растратил вот тот романтизм, который обычно присущ юношам, там, в более нежном возрасте. Но вот он остался, плюс его профессионализм и абсолютно прагматичный взгляд на некоторые вещи, да, как и на некоторые процессы, которые происходят в нашей стране, вот, определили мой выбор. Мераб Борис-иԥа ианакәзаалакгьы зегь раасҭа хшыҩзышьҭраз иҭәуп азакәанхьчаратә органқәа. Убри азоуп алхратә кампаниа алагамҭаз уи дзаҭааз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Уи ари аусура наԥшыхақәа акәӡам ишидыруа. Ҽаӡәы изыҳәан имариазар ҟалоит, аха са издыруеит, са хышықәса анӡаҵа аус зуеит Очамчыра араион аҿы, издыруеит иаҵанакуа абри амилициа аганахьала. Даараӡа ицәгьоуп, шәџьабаа даараӡа идууп, издыруеит, еилыскаауеит, аха шәеилызкаауагьы абас ҳаидгылан џьарак ҳзалхындаз, абри ишахәҭоу еиԥш ҳзааӡандаз, аҵыхәтәанӡа инаҳаӡандаз ҳәа, убри даараӡагьы избон, шәџьабаа шдузгьы абри аҵыхәтәан иаалҵыз ахҭыс аангьы шәара шәышгылаз, аҵыхәтәанынӡа ишәычҳаз, ишәаҳақәаз ажәақәагь саҳауан. Са сгәы иаанаго убри аҵыхәа ԥҵәатәуп ҳәа, аҵыхәа ԥҵәоит, ииашаны ишаҳҭаху аус адуланы иаҳзалхны, иалхны ишахәҭоу еиԥш аԥхьаҟа ҳазцозар. Абраҟа Мераб Кьышьмариеи уи ивагылоу Саид Лолуеи иҟарҵон еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭакқәа. Суд, который независимый, никогда не вынесет заведомо неправильного приговора, потому что он будет подотчётен народу. Судья, к которому придут граждане в том участке, где он работает, не просто его могут вышвырнуть с его поста. Суды должны быть сбалансированы. При независимой судебной системе никогда убийца через год не выйдет из зала суда. Я в этом уверен и убеждён. Мераб Борис-иԥа еиҳараӡак ауаажәлар зиқәгәыӷуа аҳәынҭқарраҿ алеишәа ҟалоит, азакәанқәа ирӷәӷәоит, аиаша аиааира агаратәы иҟаиҵоит ҳәоуп. Апорядок аганахьала, азакәанқәа рганахьала, ҽакала аӡә дхәыцуазар, абри далаҳхып, ишаҳҭаху ҳныҟәап ҳәа уи иалҵуам. ҳааидгыланы ишахәҭоу еиԥш ҳахәыҷқәа ирызҳауа, ааԥхьатәи амшқәа ҳзыԥшу ишахәҭоу еиԥш иҟалартә убас иҟаҳҵап. Мераб иҳәом арратә леишәа зехьынџьара иҟаиҵоит ҳәа, аха азакәан еилагара аӡәгьы азин иҭатәым ҳәа дахәаԥшуеит. Бгәы ԥҵәаҵәҟьоит. Иԥҵәеит, избанзар, абри ахымгарақәа иҟақәоу иахьрыхәаԥшуа, иахьа аӡәы акы ааирыхуазаргьы, уи аԥсуаа еиҳа-еиҳа ҳаибыдоу аерманцәа ргәаҟра, абри агырцәа ргәаҟра, аурысцәа ргәаҟра, убри иаахылап зегьы еиҟараны ирыхәҭоу азакәан аганахьала аусура ауаа егьырԥсы ҭалоит. Зегьы ирҭаху абри апорядок шышәҳәаз, убри ҟаландаз, убри иашаҵәҟьаны уи иҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳа иҳамоу акоманда егьырҭ аҷкәынцәа рҿгьы ауп. Ирҭаху апорядок ауп, ҳааидгылан, ауаажәлар роуп, ираҳәатәуп, идур ҟаҵароуп, иулшароуп, абри абас ишахәҭам, изыхәҭаҵәҟьоу аӡәызаалакгьы уашьа иоума, ууа иоума, иҭыԥаҿ дануртәа, ауаажәларгьы ирбоит, ауаажәларгьы аангылоит. Ари сыстәиоуп, ани сыуа иоуп, егьи ҳәа ҳалагар, уи аԥхьа ҳазцаӡом, апорядок ихаалаӡом. Мцуп уи иахьа мышкала иҟасҵоит апорядок. Мызла иоуп, ҩымзла иоуп, ауаа аваргылан абри асовет мчы анааз ирылшоз абри апорядок ауаҩы идыршьыргьы, мышкалагьы абас иаақәаз ҿыԥшаарақәоуп бзиақәа, убырҭ ҳрыцныҟәон. Ҽазнык исҳәоит, егьа ҟауҵаргьы, изыхәҭоу акадр вопрос ишахәҭоу иҭыԥаҿ думыртәар, ус имуа далагоит. Дасу изыхәҭоу пату зқәу иҭыԥаҿ дантәа, илшап ҳәа сгәы иаанагоит убри аганахьала аус. Мераб Кьышьмариа дышԥахәаԥшуеишь аихамҩеи аҳаиртә баӷәазеи раартра, аусруа рыҟаҵара? Аихамҩагьы аартуп, аҳаирбазагьы аартуп, аҽакгьы аацатәуп, аха убри ҟалҵаанӡа абри ахьчара аганахьала иӷәӷәазароуп. Мераб Кьышьмариа ихадоу ирхадоуп ҳәа иԥхьаӡоит Аԥсны аҭынчра аиқәырхара, аибашьра еиҭаҟамларц амҩақәа рыԥшаара, аиқәышаҳаҭрақәа рнапаҵаҩра. Макьана иаӡаҩӡам ақырҭцәа рганахьала, ҳа ҳганахьала, аҭынчра аганахьала аус. Убри ҳашьҭалап аԥхьа. Убри ҟаҳҵап, убри ҟаҳҵарц азы абри аполитикцәа бзиақәа ҳамоуп Аԥсынтәыла изылшаша, иақәыӷәӷәаша абри аус анагӡаны иаанӡа. Убри ҟарҵарц аурысцәа рганахьала Урыстәыла алоуп иахьа ҳара ҳшыӷәӷәоу. Избанзар, Урыстәыла еиҳау, Урыстәыла убыс сгәы иаанагоит, иахагылоугьы ахаҵа ӷәӷәа аӷьеҩҳәа иоуа, зажәа змоу, убри уи данухагылоу аӷьеҩҳәа иҟазҵо, егьи уқәгәыӷны егьи иҟазҵо, убырҭ ҳавагылоуп. Убырҭ рымчала, ҳа ҳамчала, абра аполитика бзиа убри аԥхьаӡа иҳаргылароуп абри анапаҵаҩра. Иахьа иҟаҵатәу, нас уаҵәы излагатәу ҳәа иӡбтәу рҟынтә Мераб Кьышьмариа дахәаԥшуеит аихамҩа усгьы, амшыни аҳаири баӷәазақәа раартра уҳәа рызҵаарақәа рышьҭыхра, Қырҭтәылеи ҳареи ҳабжьара аибашьра шыҟамло ҳәа аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра ашьҭахь. Аихамҩагьы аартуп, аҳаирбазагьы аартуп, аҽакгьы аацатәуп, аха убри ҟалҵаанӡа абри ахьчара аганахьала иӷәӷәазароуп. Гал араион иқәынхо ауааԥсыра дшырзыҟоу, апаспортқәа шрыҭатәу ишрымхтәу ҳәа азҵаарақәа ицәырҵуа, Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа дрыхәаԥшуеит абас еиԥш. Ҳара иахьа Аԥсынтәыла ҳәа иҳаԥхьаӡозар, Гал араион, убыргьы Аԥсынтәыла иқәынхо ауаажәлар роуп. Са исҳәаӡом, апаспорт рыҭатәуп, егьи рыҭатәуп, аха шәҟәык рымазароуп абарҭ абра ишоу. Иахьа акы ҟаиҵозаргьы ишахәҭоу еиԥш изныҟәо. Ари ашәҟәы иумҭар, ҽакала уизныҟәар, аналог ишәаӡом, ҽак ҟаиҵаӡом, ихы иҭало ҽакоуп. Абри ҳа, Бериа мышкала иигеит дара, қырҭцәоуп ҳәа, ус ан, убри аамҭа. Бериа иимгеит, ҳара шықәсыла ҳалаган, наҟ зынӡа иҳадаҳҵо ҳалагаӡа, абрахь иааҳарҳәындаз, абрахь ҳганахьала аԥсышәала ирҵо, Аԥсынтәыла иадгыло. Ҳазҭоу ашықәс маи 27 рзы Аԥсны имҩаԥысыз ахҭысқәа рзы ихатә гәаанагара имоуп Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа. Маи 27 рзы иаалаз. Уи ииашоуп ҳәа аӡәгьы иҳәаӡом. Дара иаҿагылазгьы усҵәҟьа рхы иҭаӡам, даҽакала акәын рхы ишҭаз, аха иалҵыз алҵит. Зегьы иҳасабу ауаҩы ихала иакәӡам, ивагылақәа роуп изҳасабу. Убри аҟынӡа ивагылақәаз абри аиҳабы, аиҳабы иџьабаа цәгьоуп, ицәгьан, иашаҵәҟьа ирацәаҩнгьы иааиӡеит. Уи мап узҳәом, избанзар ула иабашоу? Абри егьаимӡаӡеит, ҳаигәҭасны дахаҳҳәап акәӡамызт иааз. Аха ивагылақәаз убыс рхы мҩаԥыргеит, ирзеилымкаауа еиԥш рҽырганӡаны ҳхы ҳахәандаз. Иахьагьы дара иаҿуп абри аҭыԥ ахь ҳзаандаз, мана ҳазнеиндаз, убри еиҭа иҟаҳҵан. Дзусҭазаалакгьы абри иара ивагылақәаз ԥыҭҩык иахьа изыдгылогьы убри дақәшәоит, избанзар иашьцылахьеит, ауаҩы данашьцыло. Ауаҩы уанахагылоу, увагылароуп изхәаԥшуа, абарҭ иуаажәлар ус зуа. Убарҭ ивагылақәаз еиҵас рхы мҩаԥыргазгьы, ауаажәлар рганахьала рҿырԥшыган ишахәҭаз иарҳәазгьы, иахьагьы дааӡан, еиҳагьы аԥхьа иҵәахны иааласалеит, ушьҭа убри ҳамышьцылароуп. Ушьҭа иаҳбеит ишахәҭоу, аха ицәгьоу акоуп, убри зхахьы иаамгакәа убри абас ишаалаз иҳахьызеи ҳәа мҳәаӡакәа, ҳа ҳиашоуп ҳапҟы ҳәа уаауаҿагылан, аԥхьаагьы убыс ҳцароуп ҳәа иҟалҵар, уи инаугазгьы убыс дақәшәоит, сгәы иаанагоит. Ҳа иаҳхароу иара ихараӡам, ивагылаз ҳауп изхароу. Ихароу иара аус иуан, аџьабаа ибон, иашақәак иаазгьы иаиҵаҳҳәар акәын, ҳаизаны иаҳҳәар акәын. Ҳара акы иаҳҳәон, ҽаӡә днеины ус акәым ҳәа, ҽакы иҳәон, ус акәымкәа, ивагылақәаз ииашаны иҵаҳәан, рхы рдырны, убри апаспортқәа рҵыхәагьы аҵыхәтәанынӡа абранӡа изнааргаз ибзиаӡаны ирдыруан, дара рнапала ишааӡаз, ашәҟәқәа ҩна-ҩна ицазгьы, иара иҳәара акәызма изыԥшыз? Абри ҳажәлар рҿаԥхьа дгылартә еиԥш, ҳажәлар рнапхгара риҭартә еиԥш, абас алшарақәа шимаз иныԥшуа дыҟоуп. Иарбанзаалакгьы уск азыҳәан ҳәа унаидгылар иара, иаԥсуа ламыс ала, иаԥсуа ҟазшьала дуԥыланы, иара шаҟа цәажәара рацәаны шимҳәогьы жәдыруеит, иажәа хьыла иаартәаны, жәакала угәы ҟаҵаны абас уоумышьҭуа. Ианакәзаалакгьы ижәлар рзыҳәан ҳәа аԥызара иоуртә еиԥш, иахьа даныҟала, ак игхаран дыҟаӡам, даныхәыҷыз аахыс дыздыруа, дандухагьы дыздыруа, иусураҟны дыздыруа рыхьӡала ишәасҳәоит. Саҵкыс еиӷьны дыздыруашәа рацәаҩуп. Уи уиаҟарагьы ахцәажәарагьы аҭахӡам, иара иԥсҭазаарала, иԥсҭазаашьала уи аҭоурых, Аԥсны аҭоурых нбан бзиала ихьӡ аниҵеит. Есаашар акакала дызлоугәаԥхаша, угәы злаихылаша, абас ала ихы злааирԥшқәа рацәаӡоуп. Иахьагьы, уаҵәгьы уаҵәашьҭахьгьы иҵегь шациҵо здыруеит, избан акәзар, иара иқәра уиаҟарагьы идуӡӡам, иқәра маҷны илшахьоу даара ирацәоуп. Ҳара иҩызцәа ицеибашьуаз, иахьа ҳаԥхьа игылоу Мераб Борис-иԥа иганахьы агәыӷра дуӡӡақәа ааҳарԥшуеит, ҳагьиқәгәыӷуеит, иҵегь еиӷьны, иҵегь дыӷәӷәаны, иҵегь Аԥсынтәыла абас аиӷьра азыҳәан, аманшәалара азыҳәаны, ихы дшамеигӡо, игәы дшамеигӡо, илшарақәа шоу агәра ганы ҳауп. Аԥсуала уаҳа назҭахым ахаҵа, ахәыҷы иҟынгьы ихы наиго, аду иҟынгьы ихы наиго, ауаҩы иацәажәашьа идыруа, игәҭыха идыруа, ирласны еиликаауа, абас иҟоу хаҵоуп. Ақыҭа дшазааигәоу, анхацәа дышырзааигәоу, ауаҩы рыцҳагьы дшеиликаауа, ауаҩ бзиагьы дшеиликаауа, аҵара змоугьы дшеиликаауа. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны иара иҩыза иоуп иаҳҭаху. Аурыс имҳәо военная дисциплина ҳәа, убри иара имоуп. Вот нам надо объединиться, и я думаю, что этот человек может объединить. И я думаю, что после объединения, это с его слов я говорю, я ничего не придумываю, дальше мы дадим дорогу молодым. Но надо уже объединённый народ давать молодым, а не разрозненный на 10 группировок. Иара иҩыза иоуп иахьа Аԥсны иақәнаго ҳәа ҳара изыҳаԥхьаӡо. Сара схала сакәым, абри еизаны иҟоу ажәлар зегьы. Убри иақәгәыӷуеит, убри ари игәра ргоит азоуп иахьа абарҭ изеизаз зегьы уск рымоуп, зегьы еилахоуп, анхара аамҭа ыҟоуп, аха ҳАԥсны акыр аԥхьаҟа ицозар, иманшәалахозар, иҳахәо ҳаԥхьа игылоу ҳәа аӡәыр дҳауазар ҳәа игәра ганы иахьа ихаҵгылаз абра ижәбоит. Аԥсны жәлар иахьа хәыҷык иаҟәшашәа иҟоуп. Сара сгәы иаанагоит, издыруеит, егьыздыруеит убри иара иширманшәало ажәлар, уара-сара ҳәа абас иҟамло, реидкылара илшоит ҳәа агәыӷра ду сымоуп. Мераб Борис-иԥа Кьышьмариа идгылаҩцәеи иареи агәра ргоит алхрақәа ииашан, азакәан инақәыршәаны ишымҩаԥгахо, ажәлар еиҳау абжьы зырҭаз зегьы ҳаидгылан аусура ҳаицалагоит ҳәа. Аидгылара Анцәа иааиҵааит, ауаажәлар хәыца, ԥаралома, ҟәрышьлома, магьалома, ауаажәлар абри иахәаԥшны ибцааит. Аԥхьаратәи ус са ҽазнык исҳәоит. Зегьы ҟауҵар ауеит, аӷбақәа ҟауҵар ауеит, анефть ҟауҵар ауеит, ақыҭақәа шьҭухыр ауеит, егьи, аха абри аҭынчра аганахьала аус адаҳамулар, иҳамоу зегь ҳцәыӡуеит. Аамҭала ҳнымхар, ҳазхәыцып изылшо, Аԥсынтәыла зхы ақәызҵо, Аԥсынтәыла ауаажәлар ирыдгыло, еилых змам аҿар рзы анаԥхьа Анцәа даиааит, Анцәа агәабзиара ириҭааит, Анцәа ауаажәлар иқәынхо, убри зааланы ҳгәырӷьа-ҳаччо ҳнапқәа еидкылан, иаҳхақәиҭхо ҳазханы аԥхьа абзиара Анцәа ҳаиҭааит, Анцәа ириҭааит. Я думаю, что вот именно вот в таком альянсе мы получаем очень хорошую команду, которая сможет в самых непростых условиях руководить государством в будущем. Но я уверен, что наша команда, сплотившись, объединившись все вместе, мы сможем посадить такое дерево, плоды которого вырастят целое поколение наших сограждан, которые будут жить в стране, где слово «коррупция» будет звучать как устаревший термин, где в фундаменте государства будут заложены закон и справедливость, где решения и вердикты судов будут так же обязательны и священны, как заветы наших прадедов. Я думаю, самое важное вот в процессе выборной кампании — это сохранить гражданское согласие, мир и понимание и законность. Конечно, политические страсти кипят, особенно в период выборной кампании, но и мудрость нашего народа, и, я бы сказал так, уважение к законам и уважение друг к другу должны все-таки победить и в этот раз. Мераб Борис-иԥа иҟаиҵахьоу, аԥсҭазаараҿ дзыхьӡахьоу рыла усгьы дфырхаҵан, дгәымшәан, ихьӡ ҳаԥсуа ҭоурыхаҿ иаанхоит наунагӡа. Аха Аԥсны ахадас далххар, иҟаиҵахьоу аиҳа шилиршо, ҳаԥсҭазаара аиӷьтәразы илшогьы, илымшашагьы ихы иалыршан, уахи-ҽни еиԥшьны ижәлар рымаҵ аура, ихы-игәы, иԥсы, имч-илша шаиҭо агәра ргоит идгылаҩцәа. Изеиӷьаҳшьап алхрақәа рҿы ақәҿиарақәа. Аамҭа аншәарҭаз, згәы мыҭрысыз, раԥхьа игылаз, агәыза зҭаз, ахра ҿҟьара шәынтә иаҿысыз, аибашьра амца шәынтә изхьысыз, ахаҵа ихаҵа иакәны ишаз, афырхаҵара зчаԥаз. Иахьагь абџьар даҵоуп дшаҵаз, иахьагь армаҭәа ижәуп, ҭынч аԥсшьаха мап имаӡац, сааԥсеит ҳәагьы мап имҳәацаз, иахьыҭшәароу иадышьҭуп, доуҳа ӷәӷәала деибаркуп. Аԥсынтәыла ахаҵа ихаҵа, еснагь дақәын, ус иаԥын, уи иҿиашьа, ԥхьаҟа ицашьа, ижәлар рзы ихамеигӡашьа, еиҵагылоу рзы иҿырԥшын, абиԥара рзы ҳәа ихьӡын. Убас зыжәлар зыхьӡ рыцло, диакәны дыҟоуп, ус даанхоит, ар рԥыза, ар уаҩ гәымшәа, аԥсҭазаара акырӡа иаԥызшәа, ахаҵа ихаҵа иакәны ишаз, афырхаҵара зчаԥаз.